Tại sự kết chuẩn chế tích này hà, các mạng vị thi bỏ đề miền thằng ngày đi, đầm đánh chị ạ. Sơn nịp mát kênh các mạng thị ca bắt nữ cô ban mì châm. Lô bật thiên rõ tự tuôn chuộp ách ạ kẻ rõ tự tuôn bật tế New Zealand. Chùm rình mòm xe mặt đáy sang ai chíp khăn ông nịt giật. Nạc riêng rõm khăn ông rõ đăng vi xe mạng cán, rõ bắt cục mạc máy nơi khét bình dương. ដែលសេចក្តីជំនឿជាទីមេត្រីប្រតិថ្ងៃទី4កក្កដាគណៈកម្មាធិការបដិគរបាលមជ្ឈិមបានបើកសន្និបាតសរុបការងារក្នុងប្រមួយខែដើមឆ្នាំ2021លើកអគ្គលេខាបកងឿងហ្វូចំបានផ្ដល់មតិសំខាន់មួយចំនួនដើម្បីសន្និបាតធ្វើការពិភាក្សាលើកប្រធានរដ្ឋតូឡាំនិងលើកទៅជួបរដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមិនជិនបានអញ្ជើញចូលរួមជាអធិបតីថ្លែងមតិក្នុងសន្និបាតលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមិនជិនសំណូមពរគណៈកម្មាធិការបដិគរបាលមជ្ឈិម បន្តការពង្រីកបណ្ដាចំណុចភ្លឺនិងស្នាដៃដែលសម្រេចបានម្ចាស់ការក្នុងការក្រាបយកនិងព្យាករណ៍ស្ថានភាពធ្វើសេនាធិការតនពេលជួនបកនឹងរដ្ឋដាក់ជីងគោលការណ៍ដំណោះស្រាយស្របនឹងការប្រែប្រួលនៃស្ថានភាពពិភពលោកធ្វើឲ្យសុក្រិតប្រព័ន្ធច្បាប់ជួមរួមកសាងរចនាបថអនុវត្តអង្គការងារបង្ការប្រឆាំងអំពើបំពានទោសពុករលួយអាសកម្មគ្រប់គ្រងរដ្ឋអំពីសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់ ជំរុញមមផ្សព្វផ្សាយអនុវត្តគម្រោងធំៗដែលបានប្រកល់ឲ្យអនុវត្តបង្កើនកិច្ចសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិនិងកិច្ចការបរទេសផ្នែកខាងនគរបាលអំពីទិសដៅភារកិច្ចសម្រាប់ពេលខាងមុខលោកប្រធាននតទូឡាំបញ្ជាក់នៅខ្លឹមសារមួយចំនួនក្នុងនោះគណៈកម្មាធិការបកនគរបាលមជ្ឈិមក្រសួងនគរបាលប្រមូលផ្ដុំចង្អុលការកសាងបកកសាងកងកម្លាំងនគរបាលប្រជាជនបន្តការពង្រីកស្មារតីគំរូឈានមុខ ដោយស្មារតីមិនបង្អង់គ្មានកលែងហាមគ្មានវាលេងទោះបីជាអ្នកណាក៏ដោយលោកប្រធានរដ្ឋសំណូមពរឲ្យដឹកនាំចង្អុលការធ្វើល្អការងារសេនាធិការយុទ្ធសាស្ត្រការងារការពារសន្តិសុខជាតិតស៊ូបង្ការប្រឆាំងអំពើបំពានទោសជំរុញមាំអនុវត្តគម្រោងការសន្តិសុខប្រជាជន ខឿនគ្រឹះសន្តិសុខប្រជាជនរឿងមមដោយពិតប្រកបផ្សារភ្ជាប់ជាមួយជំហរការពារប្រទេសទូទាំងប្រជាជនលើមូលដ្ឋាននៃជំហរទឹកចិត្តប្រជាជនរឿងពឹងដោយបណ្ដាទង្វើជាក់ស្ដែងជារៀងរាល់ថ្ងៃតាមពាក្យប្រៀនប្រដៅរបស់អ៊ំហូការងារអ្វីដែលមានប្រយោជន៍ឲ្យប្រជាជនត្រូវតែធ្វើអស់ពីសមត្ថភាពការអ្វីដែលមិនល្អចំពោះប្រជាជនត្រូវតែជៀសវាងអត់បង្អង់ក្នុងការបង្កើនទំនាក់ទំនងជិតស្និទ្ធរវាងនគរបាលជាមួយប្រជាជន គបសំចិត្តស្និទ្ធជាមួយកងទ័ពប្រជាជនដើម្បីឲ្យពិតប្រកាសជាកងកម្លាំងស្នូលរបស់បកប្របស់ប្រជាជនក្នុងកិច្ចការពារមានទស្សនៈទេរុស្ស៊ីថ្ងៃទី4កក្កដាលោកប្រធានរដ្ឋតូឡាំបានទទួលជួបឯកអគ្គរដ្ឋទូតនីវស៊ីឡង់ប្រចាំនៅវៀតណាមលោកស្រីកាឡូលីនបេរីហ្វ័រដែលចូលមកជួបសម្ដែងការគួសមទទួលជួបឯកអគ្គរដ្ឋទូតនីវស៊ីឡង់លោកស្រីកាឡូលីនបេរីហ្វ័រ លោកប្រធានរដ្ឋតូឡាំវិរំលែកខ្ពស់ចំពោះជំហានអភិវឌ្ឍមមនៃទំនាក់ទំនងដែលគូយុទ្ធសាស្ត្រវៀតណាមនិងនីវស៊ីឡង់បញ្ជាក់ថាឆ្នាំ2027ជាគម្រោងសញ្ញាអនុស្សាវរីយ៍50ឆ្នាំទំនាក់ទំនងបរទេសនិង5ឆ្នាំទំនាក់ទំនងដែលគូយុទ្ធសាស្ត្ររវាងវៀតណាមនិងនីវស៊ីឡង់លោកប្រធានរដ្ឋតូឡាំបញ្ជាក់ថានេះជាគម្រោងសញ្ញាសំខាន់ដើម្បីប្រទេសទាំងពីរដាក់ចេញបណ្ដាសកម្មភាពមានអត្ថន័យក្នុងនោះមានការរៀប
ក្នុងចំណេញឲ្យកម្មាភិបាលថ្នាក់មជ្ឈិមនិងថ្នាក់ភូមិភិរបស់វៀតណាមស្នើរដ្ឋាភិបាលនីវសេឡង់បន្តការផ្តល់លក្ខណៈងាយស្រួលឲ្យសហគមន៍ជនវៀតណាមដែលរៀនសូត្រឬនៅនឹងធ្វើការនៅនីវសេឡង់លោកស្រីអាយ៉ាកេរ៉ាតាទូតខារ៉ូលីនបារីសផតចាត់ទុកថាឆ្នាំ2023បង្កើននឹងធ្វើឲ្យទំនាក់ទំនងរវាងវៀតណាមនិងនីវសេឡង់ឲ្យរត់តែមានភាពជ្រាលជ្រៅលោកស្រីអាអង្គ និងគប់សំជាមួយបណ្ដាក្រសួងផ្នែកនៃប្រទេសទាំងពីរដើម្បីជំរុញកិច្ចសហប្រតិបត្តិការក្នុងបណ្ដាវិស័យដែលប្រទេសទាំងពីរមានសក្តានុពលថ្ងៃទី3កក្កដាសមមិត្តលឿងគឿងសមាជិកការិយាល័យនយោបាយអចិន្ត្រៃយ៍គណៈលេខាធ្វើការជាមួយគណៈឃោសនាការអប់រំមជ្ឈិមនិងគណៈកម្មាធិការសេដ្ឋកិច្ចមជ្ឈិមអំពីលទ្ធផលការងារពីដើមអនាគតមកដល់សប្តាហ៍នេះនិងការងារស្នូលសម្រាប់ពេលខាងមុខ
thưa ca chỉ mới cân nhắc khosnaka ở bờm bị chấm sầm mất lương cường ban ngay to su bề khăng múc cân nặng khối sna ca ập rung bị chấm ban toan bị chặt ca thuê sena thịt cá sna lên cân nặng bật bật ca bị chấm karia lai nội dụng bài cân nặng lịch há nơi càng nghe co sang bắc càng nghe nội dụng bài sát tệ à rắm nâng sát là thó sát cắm chơi rum bột sập sập xe sập chân nằm ăn được quạt phạt mấy nâng càng nghe co sang ai cả sa rồi bắc bắc prom ten cân nặng ban sát tệ à rắm rồi bắc cam mập bị bài bắc cái chuẩn nâng ong cam hai chuẩn bề thuê ca chấm mới cân nặng cam mặt cá sê thịt kịch bị chấm sầm mất lương cường sầm đông po sầm mồ hợp hiếp cân nặng cam mặt cá sê thịt kịch bị chấm tre tre bờ mộc đống thuê ao chết đánh chặt chanh ăn được quạt chết nát ao tre tam sầm mặt thịt kịch phe thịt kịch rồi bắc luôn chia sẻ bắn thuê sena thịt cá chưa tới sát ao bị chấm karia lai nội dụng bài cân nặng lịch há ông pi ca co sang mía kia cầm đặt tự đau ông pi ca áp hiệp bọt sê thịt kịch sùng cúng ban to cam sập sái nứng thuê ao sầm rách lõ prakop đòi quân được hiệp cấp bút thiên niên lập bươn ăn được quạt ban ao cầm rồng cá đại karia lai nội dụng bài cân nặng lịch há prakol khnom chnam pi pon mập hiệp buồn OKTV giới thiệu chun Pelipika, thằng ngay TP các cả na, lô Pratinorasapia Trần Thanh Mẫn, anh chơi một số sốc tốc, nâng chun ẩm nồi, đào bản đá Krusa cô nội dừa bay, đẹp miên sơ côn chấm po bạn để vót nơi ti cà rong cần thơ. Nơi ti cà rong cần thơ sắp thằng ngay ní, miên Krusa cô nội dừa bay, sam sắp bờ bay bòn buồn rơi Krusa, miên nằm đáy Việt Nam Việt Nam hiệp, mập hay rúp, nâng vi rẽ con cầm lăng bờ đập ở vớt Pratichun đập buồn rúp, nơi rúp nâng mục sân nhá chít pram pòn nẹt tiết. Chia sạch xa lỡ hạt dư thật chân bẹ lý, dư thật chân rập bố châm ngứ, nẹ thua sạc màu phiếp to su sẵn kìm, trời triệp chết bồn đưa xín, nâng nẹ trời khả măng chạp đạc cốc khăn ông sạc mây sẵn kìm, công phong ban tờ tùl cao bà thăm bình rõ khai. Lộc bà thiên ra sạp hiệt trần thanh mắng, ban chuẩn ẩm nói hàng sạp chậm nét đà bà đá cổ xa côn được dự bái, nẹ miên sạc côn châm bộ bạc đề vọt. Lộc bà nói đăng thả, khăn ông bà đá thang ngay khai cạc cả đá ní, công phúng miên trần sạc cầm ập hiếp tọp sàn ông chạy sạch đánh, bóng hai nực côn đợt thó, phật tức nực bà phốc, xì phái nực nẹ đầm. Lộc bà thiên ra sạp hiệp vị đầm lệch khu châm bộ tì cổng cần thớ, đại ban chậm nay bà phốc thạp bì ca trở ấn, nâng miên sạc cầm ập hiếp kết an ôi bản đá cổ xa côn được dự bái, nẹ miên sạc côn. Lộc xâm đánh kết ế rì gì, bê khánh thả khăn ông bà môi khai đâm chân năm bì bòn mọc hệ buồn ní, tì cổng xâm rạch ban là tập hồi chạy sạch đánh khăn ông ca áp hiếp vọt xe tạc kết xong cùng. Lộc xong khâm thả, đôi chân tạc ca bì xe đòi lấy tì cổng cần thớ, nâng bóng cơn lợi bơn áp hiếp vọt thèm tiệt. Lộc cổng lực thả, nị chế phô mê phía miên chậm đồn cầm áp hiếp báo cho nề vọt, nâng nẹ miên sạc cún cử rút xác con dựa bài chờ ràn chiêng phô mê phía ai tiết khăn ông đập bón, hẹt ní ca nghe kịch án, thi ní xa nị cháy, trời tệ ban chạp bà rõm thèm tiệt. Lộc bà thịnh ra sạp hiếp trần thanh mắng, xâm nông bố oi tì cổng cần thớ, xa xa chôn đồng vọt đa bản đa sạp mô hợp hiếp, bộ cổng, đề miên xa nạ đầy chờ ràn khăn ông bản đa cho lần á tạm xa nón. Lực đầm cơn, bắt đầu kết thúc dụng ôi bắt đá cổ xa trong đếp hiệp lực bác đập bê chiến lớn, sạc cắm bồ lạc cắm phô lịch. Khân ông thắng ngay cho mươi khả nền để đáy. Về lãnh chế, một tế sản án nâng thơ ca cho mươi bác cập hiệp, nền tì bình chế ca dô thẹp phù mê phiệp bạc bốn, lộc bà thịnh ra sạp hiệp trần thân mắng, á án nơ tù nền tì tì tăng dô thật xa xâm khăn rập bác dô thẹp phù mê phiệp bạc bốn, chấm bộ đập bì khét cổng khân ông đập bán vi riêp tân lê cổ lòng. Lộc bà thịnh ra sạp hiệp xâm nâm bố cầm mập hiệp bá dô thật chân dô thẹp phù mê phiệp bạc bốn, có sáng chấm hô tức chất bạc chân, khuyên ca bìa bà tế tu tèm bạc chân, chấm hô to su sông kriêm bạc chân răng bằng. Phía có nâng vị đầm lấy chấm bút sát thành cá, thơ xe nát tí cá vì địch chạy toàn bến, nâng miên bảo sát tập hiệp chấm bút rõ sát hiệp cá, mình tục oi gần miên chấm đích cắt ấy, mình oi miên phiệp ăn sát cầm chạy đón, sát cầm cho ruộng chấm đôi bà chạy chuẩn bắt thoát phiệp kể cỏ, bóng cá tập tốn lập bóng bắt ăn thịp bốn nơi cổ thăm ở chiếc, chúng người được thấp hát rộng sáng cổ, nâng cho ruộng con sang mơ lật thân nơi dựa bài rừng mòm. Lộc ở đăng thà, khăn ông sạc mây bà chùm lợi tì bàm bì cần lòng tài ní. Rò sạp hía bàn ảnh đồng mắt sẽ kết đây xâm rách. Âm bí bông cơn bà bì vọt, côl, châm phút nơi dô chỗ, nơi dô chức, con cầm lăng bà đập ở vứt. Hết ní xâm nông bố ôi dô thép phương mệt phía bà bốn, chắp sọp sái. Ảnh ông vọt con nơi dô mai thiên ní chì bộ phía xâm phía rẽ xâm rách đấy. Đập bấy con cầm lăng bà đập ở vứt, sngọp chất ảnh khăn ông thằng ngày chờ mới khen đi đấy, lộc bà thiên ra sập hiệp trăng thanh mắng, bạn anh chơi một số sập túc, chun âm nói đa niệm đại Việt Nam Việt Nam hiệp trăng thứ hai, anh chú cao sập bị chấm, miền phật đấy nâng côn bị nẹt, chia cho tự chân bẹ lì, một số sập túc chun âm nói đa cho tự chân bị cá, phang và nguyễn chia cho tự chân bạn vót, tây khăng chập đặc cúc cao sập mây song kềm.
nơi thằng ngày tì bay nâng tì buồn khai các cái này chăm pi bọt mà phi buồn nơi cái nặng cam thì cả rõ thập mà khai các công nâng khai cầm bột nơi Brazil nà chắc Campuchia cái nặng cam thì cả chùm liên khai kiên giang ban khớp xong chỉ mua cái nặng cam thì cả chùm liên khai các công nâng khai cầm bột đam bay rìp chăm pi thi cho hạt lịch hà lơ cầm nặng hai bọt ắt thịt thiệt con tóc mặt chết nâng nẹ chìm niên ca Việt Nam đại ban bẹ lì chỉ vớt khăn áo sập mai sừng riêng nơi lâu phù mịt sát khai từng pi ban rực rỡ chi co nơi rực đời prang chnam pi bọn mà phê bay pi bọn mà phê buồn đam bay thơ miết tập phùm để vót tại bình chốc nơi sạp cầm nạt nơi rực đời prang chnam pi bọn mà phê bay pi bọn mà phê buồn krom ca cao sập pi ban promo đom rực rỡ chi co nơi bản na ti tăng muốn đi tại con top smart chất Việt Nam thọ ban prayut nơi khách cọc cống nâng cầm puốt ในประเทศในจักรกัมพูชาตามระยะนุบางเรียบจำจีเกาะไก่หนึ่งรุกรุกเคยตีตั้งจำนวนมร้อยสายสับกันแหลงรันได้ประมาณสายสับป้อนบ้วนร้อยแปดสับใบกันแหลงประมูลบ้านมาภายประปีอาทิตย์ยุติจวนขนงนุ่นเลือกภูมิศาสตร์แคดเกาะกงบ้านรุกเคยดับอาทิตย์ยุติจวนหนึ่งแคดกัมพูชาดับประปีอาทิตย์ยุติจวนขนงดำเนินการอนุวัตเพียร์เกจเจ้าเตอร์เซบังเกตรุกรุกประมูลอาทิตย์ยุติจวนเปรีกรมการเกาสปีบ้านทัวร์สับบรสุทธอจุนอมน้อยจำนวน60จำในปีนัดเชียบ้านจำงื้อปีกรุสกบเพียบดอลทนำดอยอัดกระทไลดอลปีเจียบัวรอดปีรอยหาสับเล็กเนี้ยในเลือดภูมิซะสังกัดบังสารลังจึงสรกกำปองตรักแคดกำปวดดำใบระจำนองบัตเพียบเชียบประปีนี้เรือเวียงปีเจียจวนเนื่องกองท็อปในประเทศจังปีขนมออกการนี้กันแนวการปฏิการจำเนียงขัดกิ่งยางบ้านจุนอมน้อยจำนวนไอเวียจ้าทะเลอมน้อยกุนยางสมัสมักปีกันแนวการปฏิการปักรอดอมน้อยเนื่องปีเจียจวนขัดกิ่งยางดอลอาชญาโทมูลฐานกระเนกการเมติกาจำเนียงหนึ่งกองกำลังประดับอาวุธแคดกอกกองหนึ่งกบวดขนองระยะเปลี่ยนขนองได้บ้านควบซ้ำหนึ่งจำนวนดอลกรมการเก่าสปีขนองการบำเพ็ญเพริกาอ๋อได้บ้านประกอบอ่อยเจียรีรัชนำเมียนบรรณากรมรชนายบังการรอบรอยปวนรบซาซันเดซหนึ่งเดซัดเลือดตูเตียงประเตได้บ้านโจรมปีที่ประลามปอนตายบรรณากรมรชนายบังการได้บ้านซับสายดึงอัดวอร์ดโจขนองเพียบยัสไนคือไต่ตุ่ยบังกัวสำหรับการสร้างอาชีพมันตรำตายเจียกาเจรณาปนตีคือเจียกาวิดีโอปีสลารวมหนึ่งบรรณาจักรโควิดไซเลือกเพียบยัสไนปีติปซาคือเจียประกาศแต่งลายได้ดิสตรายกาดำใบอัดวอร์ดยังยิสรูบรรณากรมรงแตงดีเฉลี่ยยกสำนักผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมทั่วเจียจำในสัตว์จริงจำหรือบรรดาผลิตภัณฑ์เลี้ยงจมเรศสวัสดิเพียบสำหรับสกปรีบกุจีกรมโรงสร้างอาชีพกรมรู้รับนิสตกษตรกรรมบรรดากรมดัชนีประดิษฐ์กรมโรงบันวีดอเมริกาตามตอนเปิดอเมริการปฏิบัติสาอนุวัตรละอ้อบรรดามุกจมเรศเป็นจักรเตยจบขนมจีบเพียบปันไตหนึ่งเมียนกาคำแปลงแปลงจันทร์เทมติสดับใบทั่วเป็นกิจกรรมผลิตภัณฑ์เตรียมแต่เมียนการสราจิโอติปสาบันเทมกู้แต่เมียนจำเนียงการอันเจยมกสับโดยใช้เตรียมแต่ในเยจมวยปนปนทากู้แต่อนุวัตขนมวิสัยนักละตีปีคือเตรียมแต่จับปรมดอเป็นจักรวิจิตทำไมอนุวัตขนมการชนัยพลัดบรรดาพลัดพอทำไมจับกลมนัดชนัยประดับกลมรุ้งระหดดับเพียบจะแสดงมันอายนักควาตุนตีจมวยรับบรรดามูลฐานบรรดาบรรดาโนตีบรรดาสาราบทยาลัยจันทร์ปุ๊กมหาบทยาลัยจำนวนกระทรวงการศึกษาหนึ่งอภิวัตรจนบดกำปองแต่เมียนแผ่นกาดับใบสร้างอาชีพจีสักกรรมเพียบเพลกาหนึ่งเมียนกาตระเป็นเน็ตจำนวนดับเพียบจะแสดงอ้อยสักกรรมเพียบอย่างนี้ยังชุ่มบรรดาปีมลนิธิจำนวนการศึกษาระบสาราก็ได้เกี่ยมมลนิธิประจำจีบเพียบประบาดในสัตย์อย่างไรสร้างอาชีพดับใบจำนวนดอยสัมเพริยะทวิกาสำหรับกำรงสร้างอาชีพต้นตำหนึ่งนู้สาระกบาลตอบชอบจมวยองค์เพียบอาชีวกรรมจมวยกรมดัชนีประดิษฐ์สร้างอาชีพดับใบจมวยบรรดากรมรงแต่งนี้ตั้งปีดำนักการเติบบังเกิดกรมดัชนีประดิษฐ์ตำรวจขอเตือนระบบกระทรวงเกษตรกรรมหนึ่งอภิวัตรจนบัตรหนึ่งแนะนำบรรดาองค์เพียบอาชีวกรรมดอติดสารแต่งลายดับใบรวมจมวยสาระเบิกเจงระเบียบโจจิตเซมเซงจีระเบียบโจจิตตามพนักกรมดัชบัตรปีสอดหนึ่งการศึกษาระบบสาระพองได้ทักนงปฏิบัติดำเนินการขบวนอัมพีประพบทุนเทบันดุภายในกิจกรรมบรรดาสกรรมเพียบเลิกตึกจัดสร้างอาชีพในศาลาคือเจียประธานกรรมดับใบนิสต์ต่างหลายจื้อเจียอนุวัตรเงินสูงกมเนตชนัยบังการคลายเจียอาชีพกรจุ่มเนียงรวมจำแนกจบขนมกิจกรรมใบตองกิจกรรมเฉลี่ยวัยขนมอนาคตแต่สิ่งกุญเจติเมตรัยดับใบอภิเรศหนึ่งเลิกดำการอัตตาสัญญาณฟอร์ทัวร์รับปอกจุนเจียขมาย
Nè xâm đài quý khí mê chế chả ràn, bàn phát nhà chất, bàn nông dựa rộp băm bảo bì nì, cho thân nạ riêng rợt đỡ vi xâm mạc kà, rươm chùm nái khả năng kà áp hệ rẽ, nâng sắp xa đã át ta sẽ nhận vô bộ thuốc đo vi xe vi xa rộp bà chôn chiết. Nì chế thân nạ rộm rợt đỡ vi xâm mạc kà, nâu vọt, dê rấy, sao văn ná, vông xá, không ăn bên sọc phù giáo khách bình dược, xa mạc chức cồng rộp băm khả máy, nơi tì cồng hồi chí mình. Ban cuộc xong chỉ mùi vọt, đâm bay bậc thân nạc rộm rộp băm đôi ếch cực thái xâm rạp ôn phôn khmai nơi tì ni. Ní có chia cần lãnh lên cảm sán, đâm bay chùi phôn phôn bằng hành pi chùm nông chùm nô chất, khăn nông ca riêng rộm rộp băm rộp bì ni rộp bó chôn chết khmai. Cô bông nông rộp băm rộp đề chất cún, và chia cô bông nông thông bông phát rộp bó phôn lưng xa lạp bạc có, xa lạp bạc ca rình hình rộng mai dù ra. Cứ chia chẳng ôi phôn phôn khmai chùm nông cơ rối nắng, ban giol, ban đấng, ban skol, khang, bạch. Rồi bấm mai dường mà giang tiết có chẳng oi phục ôn mình tự chất xa lãnh kháng xa lạp bạc mai mình chất tự tùa xa có nâng rẽ xa sắp xái oi xa lạp bạc mai bằng chương lượng rồi trong sắp đá khmênh tờ vọt kéo bì riêng ả xa khả mai bốn bốn có riêng rồi bằng bà bì nì phong đáy căn tài thua oi bốn bốn miên mô tần áp hiếp bê đẹp bàn chô chất chư môi vọt thoa rồi bằng chương diệt nhóm chủ rùm khăn nông thân nạ rộp bàm ní. Đòi khăn tài sân khâm thả nâng ổn tế sản niếm vọt thọ khám mai đòi mà lúc rút khăn nếp bàn đăng bàn sqol. Hãy chọn ôi bà bì ní vọt thọ khám mai mùi thang ngay khăn tài đi chậm rắn bằng thèm tiệt. Dạ, cứ ta phòng bà rối rộp bà rà chà sĩ ká lộp miền nón khăn hà. Chọn ôi miền krum đền chìa krum rộp bàm rộp bà bì ní khám mai. Bà ổng gặp sau là cả đời này say rót đèn chia nạ chuẩn nhiên khang bằng hạt bằng riêng một pi rộp bấm khmer nè cứ ta cô bấm nòng rộp bóng cứ ha sầm rạp pon pon đèn chia cùm sau là cỏ sầm đầy nằm khung bon propi này rộp bóng chiết chấp pi thanh nằm buồn đi pon pon ai bằng cách khắp vọt thọ đèn sau là bằng riêng rộp bấm khmer chay top nằm rơi cao tuột vọt thọ nâng xe mạng đầy ôi miệng mình khả máy khả nông phùm mì phía vừa rùm chấm náy khả nông ca áp hệ rẽ nâng lực đầm căng bản đá tầm lấy bộ phật thó nâng xe lạp bạc bà bì ní rộp bọc chuột diệt.